Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Верьялов, сывлӑх сунатӑп сире пурне те, саламлатӑп сире пурне те ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Шупашкарта ҫанталӑк аванах мар, сивӗтрӗ, кӗркунне чӑнах та ҫитрӗ тесе те калама пулать. Анчах та пирӗн эфирта ир пулсан кӑларӑмра, ман шутпа, ҫуллахи пекех ӑшӑ тата кӑмӑллӑ. Эсир те хӑвӑрӑн кӑмӑла ҫӗклеме пултаратӑр ҫакӑн пекех, ман пекех кӑмӑллӑ пулма пултаратӑр. Кӑмӑллӑ пулас тесен пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗмелле. Ҫав ушкӑнра вара юлташсене, тӑвансене, ҫывӑх ҫынсене саламламалла. Мӗнле те пулин уяв ячӗпе е ахаль салам ҫырса хӑварсан та юрать. Ырӑ ир пултӑр тесе, ҫӗнӗ кун лайӑх иртсе кайтӑр тесе, ӗҫтешсене те саламлама пулать, вӗсен ӗҫ кунӗ лайӑх иртсе кайтӑр тесе ҫавӑнпа та пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑвар, веҫ вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта. Тата яланхи пекех сирӗн валли ир пулсан кӑларӑмра усӑллӑ рубрикӑсемпе, кӑларӑмсемпе кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем тата кӑштӑрсан паянхи пирӗн паянхи хӑнапа эпӗ сире паллаштаратӑп. Анчах та веҫ хӑйӗн вӑхӑтӗнче пултӑр, халӗ сирӗн валли ҫӑмӑлтарах вӑранса тӑма тесе, кӑмӑла ҫӗклеме тесе савӑнӑҫлӑ юрӑ тархасшӑн. Савнӑ тусӗ таменче, Кӗрлесе вылять тӗнче. Ахӑрсах-ши туйӑм ҫав, Вӑрттӑнлӑх ҫинчи суя. Аса ил, аса ил каҫсене, Пӗр-пӗрне ытамра савнине, Юрату кавӑрӗн хӑватне, Улӑхра сак ҫинче ларнине. Аса ил, аса ил каҫсене, Пӗр-пӗрне ытамра савнине, Юрату кавӑрӗн хӑватне, Улӑхра сак ҫинче ларнине. Ҫеҫке ҫӗмӗрт ҫурнӑ чух, Урама савни эс тух. Астӑватӑп иртнине, Хӗрелсе чуптунине. Аса ил, аса ил каҫсене, Пӗр-пӗрне ытамра савнине, Юрату кавӑрен хӑватне, Улӑхра сак ҫинче ларнине. Аса ил, аса ил каҫсене, Пӗр-пӗрне ытамра савнине, Юрату кавӑрен хӑватне, Улӑхра сак ҫинче ларнине. Савнӑ тусӑм, савнӑ чун, асилӳ хӑварнӑ чух, тӗл пулу самантӗнче, туйӑм ҫын чуна тӗнче. Аса ил, аса ил каҫсене, пӗр-пӗрне ытамра савнине, юрату кавӑрӗн хӑватне, улӑхра сак ҫинче ларнине. Аса ил, аса ил каҫсене, пӗр-пӗрне ытамра савнине, юрату кавӑрӗн хӑватне, улӑхра сак ҫинче ларнине. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем, юлташсем. Чӑнах та Шупашкара кӗркунне ҫитрӗ тесе калама пулать, ҫавӑнпа та асӑрхаттаратӑп эпӗ сире, юлташсем, тархасшӑн ӑшӑрах тӑхӑнса тухӑр паян килтен. Урамра чӑнах та сивӗ, ӑшӑ куртка та тӑхӑнма юрать ӗнтӗ, шапка пуҫ ҫине мӗн те пулин тӑхӑнмалла. Мӗншӗн тесен ҫанталӑк ултавлӑ, ӑшӑ тесе шутлама пултаратӑр эсир, вара тархасшӑн ан чирлӗр, сывлӑхӑра упрӑр, хаклӑ куракансем. Ӑшӑрах тӑхӑнса тӑхӑр, ҫанталӑк чӑнах та улталама пултарать. Чирлес мар тесен ирхине эрех тата зарядка тумалла, тӗрӗс апатланмалла, пурнӑҫа юратмалла, лайӑх кӑмӑллӑ пулмалла. Ҫакӑнта вара сире ир пулсан, ир пулсан кӑварӑм та пулӑшма пултарать. Эсир хӑвӑрӑн кӑмӑла ҫӗклеме пултаратӑр пирӗн кӑварӑма пулса тата юлташсене те пулӑшма пултаратӑр. Вӗсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫырса парсан ҫав ӑшӑ сӑмахсене вӗсем итлесе вара вӗсен кӑмӑлӗ паллах ҫӗкленет. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр. Ҫывӑх ҫынсем валли эпӗ веҫ вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта кӑшт тӑрсан эсир ӗлкӗретӗр-ха. Вӑхӑт пур ҫавӑнпа пӗр васкамасӑр алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса пирӗн ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырӑр. Халь вара малалла эпир юлташсем паллашатпӑр гороскоппа. Мӗн сунаҫҫӗ-ши пире паянхи куна, мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем тархасшӑн. Така зодиак паллипе ҫуралнисем. Ҫак кун таврари ҫынсем сирӗн пата туртӑнӗҫ. Ҫӑлтӑрсем ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Вӑкӑрсем малашлӑх пирки шутлама лайӑх тапхӑр. Проектсене хута яма йывӑртарах пулӗ. Йӗкӗрешсем. Таврари ҫынсемпе хутшӑнусем аван пулӗҫ. Ҫывӑх ҫынсенчен кам та пулин интереслӗ шухӑш пӗлтерӗ е сире канаш парӗ. Раксем. Ӗҫсенче ӑнӑҫу кӗтет. Вӑй-хӑват тата хастарлӑх сирте паян тапса тӑрать. Арӑслансем. Сирӗн шутпа татӑлнӑ ыйтусем паян тепӗр хутчен шухӑшлаттарӗҫ. Кирек мӗнле ӗҫе пурнӑҫланӑ чухне те ытларах вӑхӑт тата вӑй-хӑват пӗтеретӗр. Хӗрсем, кун ӑнӑҫлӑ майсем парнелӗ, анчах та вӗсемпе туллин усӑ кураймастӑр. Ҫӑлтӑрсем ӗҫсенче темлерех пулма хушаҫҫӗ. Тарасасем, ҫӑмӑллӑнах ыттисемпе калаҫатӑр. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем ӑҫта та пулин кайса килме, кӑсӑклӑ ҫынсемпе хутшӑнма сӗнеҫҫӗ. Скорпионсен кирек мӗнле ӗҫе вӗҫне ҫитерме те йывӑр пулӗ. Куна канӑва халалласан аванрах пулать. Ухӑҫӑсем. Ӗҫсем кал-кал, эсир палӑртнӑ пекех пырӗҫ. Унсӑр пуҫне кун кӗтменлӗхсемпе савӑнтарӗ. Ту качакисем. Пӗр-пӗр ыйтӑва уҫӑмлатма опыт тата пӗлӳ ҫитмесен те пултарать. Ҫӑлтӑрсем таврари ҫынсенчен канаш ыйтма хушаҫҫӗ. Шыв тӑкансем. Тар тӑкмасӑрах ӗҫсем ӑнса пырӗҫ. Ҫак кун сирӗн ӗмӗтсемпе майсем пӗр килӗҫ. Пулӑсем. Вӗренес, планлас ӗҫре сире ӑнӑҫу кӗтмест. Ӑс-тӑнпа ҫыхӑннӑ пӗр-пӗр ӗҫе тусан та ыттисене унпа паллаштарма тӑхтамалла. Каларӑм ӗнтӗ, юлташсем, сывлӑхлӑ пулас тесен тӗрӗс апатланмалла, пӑтӑ ҫимелли ирхине эрех нумайрах тата кун хушшинчен те пылак япала сахалрах ҫиме тӑрӑшмалла. Мӗншӗн ҫиес килет-ши пирӗн пылак япала? Пӗрисем пылак ҫинчен аса та илмеҫҫӗ, теприсем унсӑр пурӑнма пултараймаҫҫӗ. Ҫав тери пылак ҫиес килни мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Диетологсем ҫапла ӑнлантараҫҫӗ ҫакна. Йӗркеллӗ апатланмалли ҫакӑн пирки. Кунне пӗр-икӗ хут кӑна апатланакан ҫынсем те пур. Ҫакна вӗсем вӑхӑт ҫитменнипе е ҫиес килменнипе ӑнлантараҫҫӗ. Ирхине апат анмасть, кун тӑршшӗпе вара конфет, печени ҫырткаланипех ҫырлахаҫҫӗ, каҫхине тӑраниччен ҫиеҫҫӗ. Апатсен хушши тӑватӑ сехетрен ытларах чухне юнри сахӑр шайӗ хӑвӑрт чакать. Пуҫ мимине тӳрех СОС сигнал пырать. Ыйтӑва хӑвӑртрах татса памалла, юнри сахӑр шайне хӑвӑрт ӳстерме вара ансат углеводсем, пылак япаласем кӑна пултараҫҫӗ. Тата углевод ытлашши пирки пысӑк ҫимӗҫсенчи ансат углеводсем пыршӑлӑхра хӑвӑрт ирӗлеҫҫӗ. Ҫавна май юнри сахӑр шайӗ ӳсет. Хырӑм ай парӗ инсулин туса кӑларма пуҫлать. Вӑл вара глюкозӑна организм клеткисем тӑрӑх валеҫнипе пӗрлех аппетита пылак туртӑмне вӑйлӑлатать. Ҫакӑн пек лару-тӑру сиксе тухтӑр тесен ансат углеводсене кӑткӑссисемпе улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ, Хуппине тасатман кӗрпе, шултран авӑртнӑ, ҫӑнӑхран пӗҫернӗ ҫӑкӑр улӑштармалла. Ку юнри глюкоза шайне кунӗпех йӗркере тытса тӑма пулӑшать. Тата стресс пирки пылак нумай ҫиес килет. Кулянмалли сӑлтавсем тупӑнсан эпир час-часах пылак ҫисе лӑпланма тӑрӑшатпӑр. Ку пылак ҫимӗҫсем савӑнӑҫ гормонӗ, хӑйне евӗр антидепрессант, кӑмӑла ҫӗклекен серотонин туса кӑларма витӗм кӳнипе ҫыхӑннӑ. Сӑмах май, организмра серотонин триптофанран пулать, ҫавӑнпа пылака триптофанпа пуян сӗлӗ пӑтти улӑштарма пултарать. Тӗрлӗ микроэлементсем ҫителӗксӗр пулсан та пылак нумай ҫиес килет. Пылак туртӑмӗ организмра хром ҫитменнипе те аталанма пултарать. Ҫак микроэлемент углеводсен ылмашӑнӑвне хастар хутшӑнать, клеткӑсене глюкоза сарханса кӗрессине лайӑхлатать, клеткӑсем инсулина йышӑнассине вӑйлӑлатать. Пылак туртӑмне чакарма пӗр касӑк пулӑ, чӑх ҫӑмарти, кӑштах брокколи, купӑста ҫиме юрать. Вӗсенче хром нумай, ҫавӑнпа та хак куракансем пылак пит вӑйлӑ ҫиес килсен те ман шутпа чӑтмалла. Тата улма ҫырла нумайрах ҫимелле, пыл ҫиме юрать тата ытлашши нумай пылак япала ҫисен ӳт хушӑнма пултарать ҫакӑн пирки манса ан кайӑр. Ҫавӑнпа та тӑрӑс апатланӑр, спорт хӑнӑхтарӑвӗсене тӑвӑр, ҫуран ҫӳрер, нумайрах ӗҫе каяс тетӗр пулсан ак халӗ ир пулсан вӗҫлен ир пулсан кӑварӑм вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ҫуран утма пултаратӑр, пӗр-икӗ чарӑну автобуссӑр ҫуран хӑвӑрах ӗҫе ҫитиччен. Хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑварӑм малалла тӑсӑлать. Эпӗ ҫавӑн пекех питӗ вӑйлӑ, питӗ хытӑ кӗтсе тӑратӑп пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра сирӗн саламсене, ҫавӑнпа та халех ҫав ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр, кӑштӑрсан вуласа паратӑп сирӗн саламсене, савӑнтаратӑп. Сирӗн юлташӑрсене, тӑванӑрсене, юратнӑ мӑшӑрӑрсене вӑхӑт пур-ха. Халӗ сирӗн валли тепӗр юрӑ. Каҫ пуласса аран кӗркесе илчӗ, Тахҫантанпа кун пек пӑшӑрханман. Амӑш хӗрне паян каҫ ирӗк пачӗ, Тухма урама кун пекки пулман. Пӗрремӗш хут ашӑ кӗрменӗнче-хӗр, Пӗрремӗш хут каччӑ ытамӗнче тесе Пуҫ ҫаврӑнать тӗлӗнмелле хитрешӗ. Питӗрлӗ ҫут ҫунать каҫхи тӗнче. Ирӗке, ирӗке, Туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, Ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, Туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, Ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ӗнтӗ вӑхӑт ҫинчен хӗр манса кайнӑ, Вӗт каччӑ тытнӑ унӑн аллине. Тейӗн пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланнӑ, Кун пек чӗри тапман ун ӗмӗрне. Каҫхи тӗнче хӗр чунне тыткӑнларӗ, Тен таврӑнас килмест-ҫке юмахран. Паян амӑшӗ хумханса куҫ хупаймарӗ, Ҫитӗннӗ ӗнтӗ хӗрӳ мӗн тӑван. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ҫунать паян ҫамрӑк чӗре, ҫӳлелле, ҫӳлелле. Ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак Ирӗке, ирӗке. Туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре, ҫӳлелле, ҫӳлелле. Ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак Ирӗке, ирӗке. Ҫӳлелле, ҫӳлелле. Ирӗке, ирӗке. Туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле, ҫӳлелле. Ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак Халех васката песӗр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа пама, ҫавӑнпа та телевизор сасси вӑйлӑрах тӑвӑр. Тен, сире те саламлаҫҫӗ паян. Ырӑ ир эпир паян сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ чунтан юратнӑ аннене, кукамая, Тӑхлача Комсомольски районӗнчи Киров ялӗнче пурӑнакан Деменкова Альбина Дмитриевнӑна 70 ҫулхи юбилей ячӗпе чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх тапса тӑракан вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫу, виҫесӗр телей сунатпӑр. Салампа хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем тата хӑтипе тӑхлачи. Саламлатпӑр эпир те э, сире, Альбина Дмитриевна. Тата тепӗр салам. Сывлӑх сунатпӑр, Дима теҫҫӗ. Эпӗ те сире сывлӑх сунатӑп пурне те. Ир пулсан кӑварӑм урлӑ Патӑрьел районӗнче Алманчӑ ялӗнче пурӑнакан Косолапов Леонид Алексеевичӑн 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чӗререн тухакан чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр теҫҫӗ. Пурнӑҫӑн ӑнлӑ та вӑрӑм сукмакӗпе малашне те хавхаланса утма хурҫа пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, кил-ҫуртра юратупа килӗшӳ сунатпӑр. Кил ӑшшине упраса нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнма Турӑ сана вӑрӑм ӗмӗр патӑр. Эпир сана ырӑ та ӑшӑ кӑмӑлушӑн, тараватлӑхушӑн, усӑллӑ канашсемпе пулӑшса пынишӗн пӗтӗм чунтан тав тӑватпӑр. Утас ҫулу яланах такӑр пултӑр, сӑн-питӗнте йӑл-кулу ҫиҫтӗр, сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, шухӑшланӑ ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Ачусен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса вӗсемшӗн нумай ҫул тӗрев пулсан пурӑнмалла пултӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи юратни, чи хакли, чи лайӑххи. Саламлаканӗсем Упирен, Олег тата Валя Журавлевсем, вӗсен ачисем тата вӗсен чи ҫывӑх тӑванӗсем. Саламлатпӑр сире эпир, Леонид Алексеевич, ҫак уяв ячӗпе. Тата ырӑ иртеҫҫӗ, хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Арванкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ халӗ ҫемйипе Шупашкар районӗнче Чиршкассинче пурӑнакан Жандармова Надежда Вениаминовнӑна черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, юхан шыв пек вӑрӑм кун-ҫул, сарӑ хӗвел пек йӑл-кулӑ, телей, юрату сунатпӑр. Тӗнчери мӗн пур ыррине сунатпӑр сана, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу яланах хаваслӑ та ырӑ, чунупа ҫамрӑк пул мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Саламлаканӗсем Ҫӗнӗ Арванкассинчи аппӑшӗн ҫемйи. Саламлатпӑр сире, Надежда Вениаминовна. Тата тепӗр сава. Пирӗн кӑварӑм урлӑ ывӑла кӗрӗве Элӗк районӗнчи Атмалкассинче ҫуралса ӳснӗ халӗ Шупашкарта пурӑнакан Сорокин Владимир Вадимовича 30 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр тесе ҫырнӑ. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ӑнӑҫу, ҫутӑ кун ҫул сунатпӑр. Ҫемьере килӗшӳпе юрату хуҫалантӑр саламласа ашшӗпе амӑшӗ тата Патӑрьел районӗнчи Марышкинсен ҫемйи саламлатпӑр эпир те Владимир Владимировича 30 ҫул тултарнӑ ятпа. Тата тепӗр сава пирӗн кӑварӑм урлӑ хамран юратнӑ аннене Муркаш районӗнчи Анатри Панкви ялӗнче пурӑнакан Давыдова Светлана Александровнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Тата иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кунсемпе хамран хӗрӗме Бибукова Татьяна Сергеевнӑна тата мӑшӑра Бибуков Сергей Витальевича иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кунсемпе саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, ӑнӑҫу мӗн ӗмӗтленни ӗмӗтленсе пытӑр. Сар хӗвел пек йӑл кулӑ сунатпӑр, саванпа хӗрӗ Надежда ҫемйипе тата мӗн пур тӑванӗсем. Сирӗн ҫакӑн пек пысӑк ҫемьене пурне те эпир саламлатпӑр. Хаклӑ куракансем, камӑн паян ҫуралнӑ кун, камӑн паян тата та мӗнле те пулин урӑх уяв пулсан сире пурне те эпӗ саламлатӑп. Эсир пурте сывлӑхлӑ пулӑр, пурте телейлӗ пулӑр, ӑнӑҫуллӑ пулӑр. Ӗҫлетӗр пулсан ӗҫре сире нумайрах ӑнӑҫу, вӗренетӗр пулсан вӗренӳре сире нумайрах ӑнӑҫу тата сирӗн паянхи кун лайӑх та кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр. Ҫакӑнта сире ир пулсан кӑларӑм пулӑшать. Сирен валли тепӗр юрӑ кӗтсе илӗр. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юман тарӑн шухӑша ларать, сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ аванать, тураттарах куҫҫульне тӑкать. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тури майӑрпала эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тури майӑрпала эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юрату ҫумришӗн саван. Ан хуйхӑр майӑр татнишӗн, юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, ҫирӗп туратпа юратнишӗн, юман санран аслӑ пулнишӗн. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тури майӑрпа эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тури майӑрпа эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юрату ҫумришӗн саван. Юманлӑхра чунтан юратар, Шӗшкӗлӗхре мӑйӑр пуҫтарар, Тураталса мӑйӑрне татар, Тураттине епле хуҫас мар. Хитрее кил куҫа илӗртет, Асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан, Майӑр тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, Пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тулли майӑрпа эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тулли майӑрпа эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юрату ҫумришӗн саван. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем, сире пурне те тепӗр хут пирӗн патра паян хӑнара Раҫҫей шайӗнчи халӑх пултарулӑхӗн тава тивӗҫлӗ ушкӑнӗн Сувар халӑх ташӑсен ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи Анатолий Николаевич Музыкантов. Анатолий Николаевич, ырӑ ир пултӑр сире. Ырӑ ир пултӑр. Анатолий Николаевич, каласа пар-ха тархасшӑн, акӑ эсир кунта килтӗр, ҫакӑн пек йӑл кулса варатӑр, лайӑх кӑмӑлпа. Мӗнле эсир ҫакӑн пек кашни кун ҫакӑн пек вӑранатӑр эсир лайӑх кӑмӑлпа е ун пек кашни кун вӑрансах пулмас-и? Ну, вӑранма ӗнтӗ кашни кунах ир вӑранап. Вӑл мӗн ачаранпах. Ну, паян пирӗн ӗнтӗ чӑтма ҫук маншӑн вӑл телейлӗ кун, мӗншӗн тесен паян ДК тракторостроителӗнче ӗнтӗ культура керменӗнче Сувар хӑйӗн 40-мӗш сезонне уҫат. Юбилейлӑ сезон паян уҫат. Вот примерно ҫапла каламалла пулать ӗнтӗ. Юбилейне халех тумаппӑр эпир, юбилейне апрельте кӑна тӑватпӑр. Ну, 40-мӗш сезон пуҫланчӗ пирӗн. Апла пулсан эпир сире саламлатпӑр ҫак чӑнах та уяв ячӗпе. Анчах та Анатолий Николаевич каласа пар-ха тархасшӑн. Эсир питӗ пултаруллӑ ҫын, ҫакӑн пек сирӗн вӑйлӑ ансамбль, коллектив. Мӗнрен пуҫланнӑ сирӗн ҫакӑн пек кӑсӑклӑ пурнӑҫ? Эсир ҫуралса ӳснӗ Тутарстан Республикинче, кайран вӗренме кайнӑ Хусана, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх йӑнӑшмастӑп пулсан, сире эсир пӗчӗкренех ташлама юратнӑ-и? Кам сире вӗрентнӗ ташлама? Кам ҫак юратӑва сире пулӑшнӑ? Кам сире ташӑсене юратма пулӑшнӑ тейӗпӗр? Ну, ӗнтӗ вӑл пурнӑҫра ним те курмасан, ним те илтмесен, мӗн-тӗр тума вӑл, конечно, питӗ йывӑр. Эпӗ ӗнтӗ ача, мӗн ачаранах ӗнтӗ ман атте аван ташланӑ. Аттен шӑллӗ Унтан та аванрах ташланӑ. Ну, тата аванрах ташланни пулнӑ вӑл ман Петр Николаевич аслӑ пичче. Вот. Эпир мӗн ачаранах ӗнтӗ вӑл ялта ялтан ҫиччӗмӗш класранах тухса кайнӑ, вӗреннӗ Мускавра. Вот. Аттен шӑллӗ панче. Мускавра ҫӳренӗ ташӑ кружокӗсене. Вот, эпир вӑл килессе килсе кӑна тӑраттӑмӑр. Вот килсен уҫӑн ҫӳреттӗмӗр. Мӗн те пулсан кӑтарт-ха, мӗн те пулсан кӑтарт-ха. Вӑл вара пӗр тарӑха-тарӑха пӗрер движени кӑтартатчӗ те, эпир ӑна вара тепӗр ҫулталӑк ӗне пӑхнӑ вӑхӑтра витере вӗренеттӗмӗр. Вот, юрату ҫавӑнтан пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫакӑн пек ыйту, Анатолий Николаевич, кавӑр-ха тархасшӑн, хӑш-пӗр ҫынсем, ну, калӑпӑр ӗнтӗ, акӑ, ашшӗ-амӑшсем, ачисем юрлама, ташлама шут тытсан тейӗпӗр, ҫак япала вӑл, ну, мӗнле калаҫ ӗнтӗ, вырӑсла каласан, несерьезно теҫҫӗ ҫапла-и? Сирӗн ачӑр-аннӗрсем ҫакӑн пирки мӗн шутланӑ эсир Хусана вӗренме кайма шут тытсан? Ну, мӗншӗн тесен вӑл Ун пек калаҫу пулнӑ вӑл аслӑ пичче пирки. Аслӑ пичче вӑл калав чӑтма ҫук аван ташланӑ вӑл даже ВДНХра иртнӗ пӗрремӗш конкурсра самодеятельное творчество. Вӑл даже пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ вӑл вӑхӑтра. Вот. Вӗренме ӑна аттен шӑлли яман. Вот. Ташлама капла та пулать. Мӗнле каламалла ӗнтӗ, начар профессиональный артист пуличчен лучше аван пултарулӑх коллективӗнче пулмалла тесе. Вӑл пӗр енчен тӗрӗсех каланӑ. Апла так сире аслӑ пичче ҫакӑн пек ҫул уҫса панӑ пултарулӑха, ҫакӑн пек ташӑ пурнӑҫне ҫапла-и? Ну, ун пек кӑна калама йывӑр ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпӗ тӗрӗссипе каласан профессиональный балетмейстер, сӑмахне те балетмейстер, мӗнне те пӗлмен. Ҫурҫӗр флотне службӑна кайсан, эпӗ ӗнтӗ пинте тӑршӗсер утмӑлсаккӑмӗш ҫулта Ҫурҫӗр флотне ҫакланнӑ. Пӗр ҫул иртсен Ҫурҫӗр флотӗнче конкурс пуҫланчӗ. Вот шырама пуҫларӗҫ, кам мӗн пӗлет. Ну, мана асӑрхарӗҫ ӗнтӗ. Вот, хатӗрлентӗмӗр. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Мана отпуска ячӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, чӑн-чӑн ташӑҫ пулас. тенӗ шухӑш ҫав вӑхӑталла. Ҫав вӑхӑтра ҫуралчӗ. Ҫав вӑхӑтра ҫуралнӑ. Кайран вара тата Хусанта вӗренсе пӗтерсессӗн эсир Шупашкара килме шут тытнӑ ҫапла-и? Мӗншӗн эсир Хусанта юлас темен? Унта ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан мана тӗрлӗ ансамбльсене чӗннӗ. Чӗннӗ. Ну, чунра мӗн-тӗр чӑвашлӑхӑн мӗн-тӗр пулнӑ пулмалла. Ман чӑтма ҫук. Шупашкара килсе чӑвашла ташлама вӗренес килнӗ. Вот ҫав мана кунта туртса килчӗ. И килтӗм эпӗ направленипе чӑваш юрӑпа ташӑ ансамбльне. 40 ҫул акӑннӑ кавайсӑр 40-мӗш сезон пуҫланать Сувар ташӑ ансамблӗн. 40 ҫул каялла ҫак куна астӑватӑр-и эсир? Хӑҫан сире пурне те пухса мӗнлерех ҫуралса кайнӑ Сувар ансамбль? Ҫакӑн пирки каласа пултаратӑр-и? Мӗнле, мӗнле каламас? Мӗнле астумастӑн ӗнтӗ вӑл? 69-мӗш ҫулта институтсенче ФОП пурччӗ, факультет общественных профессий. Эпӗ пед институтра, халь вӑл педуниверситет, унта биологический факультетра коллектив ертсе пыраттӑм. Тата тепӗр университетра унта экономический факультет, унти коллектива ертсе пыраттӑм. Пӗр ҫулталӑк студентский веснара хутшӑннӑ хыҫҫӑн вӗсем тӗрӗссипе каласан мухтанмасӑрах калап, иккӗшӗ те пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара ман шухӑш ҫуралчӗ вӗсене пӗрлештерме. Пӗрлештерме. Вара эп сакӑрвуннӑмӗш ҫулта иккӗшне пӗрле пӗрлештертӗм те ман тӗрӗссипе каласан тӳрех япӑхах мар коллектив пулса карӗ. Вара 1900 сакӑрвунпӗрмӗш ҫулта эпир пӗрремӗш хут конкурса хутшӑнтӑмӑр. Хулари конкурсра. Унта пире пачӗҫ виҫҫӗмӗш вырӑн. Ну, ӗнтӗ калар, ӗнтӗ калаҫу пулнӑ тет. Пӗрремӗш вырӑнта пама пулать. Ну, ӗнтӗ жюри каланӑ, мӗнле-ха тӳре, эпир кун пек коллектив курман та. Ну, хамӑрша ӗнтӗ эп тӗрӗссипе каласан кӑшт тарӑхнӑччӗ те. Ну, тепӗр ҫул кӑтартап-ха тесе. Ну, вара ҫапла пулса тухрӗ те. 82-мӗш ҫултан пуҫласа эпир пӗр конкурсра та нихҫан та пӗрремӗш вырӑнран кая йышӑнман. Халь те ҫавӑн пекех пыратпӑр-ха. Турӑ пулӑшсан. Анатолий Николаевич, калама пултаратӑр эсир, паллах, тен, тӗрӗсех мар ҫакӑн пек ыйтусем пама, анчах та мӗнле шутлатӑр эсир хӑвӑр, Анатолий Николаевич, хӑш состав, хӑш вӑхӑтри состав, чи вӑйлӑ состав сирӗн Сувар ансамблӗн? Чи вӑйлӑ состав вӑл пулнӑ тӗрӗссипе каласан, 84-мӗш ҫултан пуҫласа 91-мӗш ҫулччен. Ылтӑн состав тесе калама пулать. Вӑл ман пысӑк чун профессиональный уровень эпир профессионалсене уступать туман. Тӗрӗсех калап эпна. Кайран вара перестройка пуҫланса кайсан, вот, оказывается, вӑл мӗнле общественный строй ҫавӑн пек вӑл, вӑл пире пырса тивет. Вара эпир те что нумай вӗт ӗҫлекенсем пӑрахса пӗтерчӗҫ. Но эп мӗнле пулсан та зарплатине пани, памани коллектива тытса хӑварма тӑрӑшрӑм. Кӳрентермен ҫынсене. Ну, тытса хӑвартӑмах, ҫаплах калатӑп. Анатолий Николаевич, ман шутпа, пире куракансем пӑхса илмелле Сувар ансамблӗсене, ҫавӑнпа та эпир халӗ вӗсене кӑтартса илетпӗр. Ҫакӑн пек пӗчӗк пӗчӗк ташӑ клипӗ тейӗпӗр ҫавӑн пек. Сирӗн пултарулӑх ҫинчен, Сувар ансамблӗсенчен хаклӑ куракансем экрансем ҫине халӗ эсир тимлӗнрен пӑхӑр. Ути ҫӳхе пит чуптума юрамасть. Вот ҫапла, йӗтем ҫинче пакӑр тӗнче мӗншӗн тула сапмастӑр? Эпир сиксе ташлатпӑр та мӗншӗн алла ҫупмастӑр? Эй, ҫав, май ҫав, эй, ҫав, май ҫав, эй, ҫав, май ҫав та, эй, ҫав, май ҫав. Сувар ташӑ ушкӑнӗ! Аса илтеретӗп, хаклӑ куракансем, пирӗн патра паян хӑнара Сувар халӑх тарсен ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи Анатолий Николаевич Музыкантов, Анатолий Николаевич. Э, тепӗр хут аса илтеретпӗр хаклӑ куракансене, сирӗн э, Сувар ташӑ ансамблӗн паян э, сезон пуҫламӑшӗ, ҫӗнӗ пултарулӑх сезон пуҫламӑшӗ хӗрӗхмӗш юбилейлӑ сезон пуҫланать сирӗн. Каласа пар-ха тархасшӑн тӗплӗнрех ҫак концерт пирки, паян иртсе каякан концерт пирки. Ну, концерт ӗнтӗ каларӑм эп ун пирки. Паян вунсакӑр сехет 30 минутра трактор тӑвакансен культура керменӗнче пуҫланать. Ну, ҫӗнӗлӗхсем пур ӗнтӗ. Вӑл кашни концертрах мӗн те пулсан ҫӗннине кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Вот. Ман тӗрӗссипе каласан, халӗ ача-пӑча ушкӑнӗ аван ҫитӗнсе пырать. Суварята ятлӑ. Суварята ятлӑ вӑл. Маншӑн ӗнтӗ вӑл сирӗншӗн те, наверное, тесе калап ӗнтӗ. Вот. Вӗсем ман кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсем халь ӳссех пыраҫҫӗ-ха. Вӗсем паян пӗр-икӗ ҫӗнӗ ташӑ, ташӑ кӑтартаҫҫӗ. Ну, суварӑн та пур ҫӗнӗлӗхсем. Тата мӗнпе тӗлӗнтеретӗр э, паян куракансене, концерта килекенсене? Ну, концерта килекенсене ӗнтӗ кам пӗлмест, ятарласа Мускавран Ирина Музыкантова килчӗ. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн кашни концертрах вӑл пире килсе пулӑшать. Унӑн юрӑсем пулаҫҫӗ. Ну, вещь каласа памалла мар ҫапла, ну, вещь, Анатолий Николаевич, тӗплӗнлӗх пултӑр. Да, килетӗр, куратӑр. Хӑвӑрах тӗлӗнетӗр. Эпир тӑрӑшатпӑр. Акӑ суварят пирки калаҫҫӑмӑр пулсан, ҫамрӑк ӑру ҫакӑн пек эсир ӳстеретӗр ҫапла-и? Ҫамрӑк ачасене, каччӑ, яш каччӑсене, хӗрсене вӗрентетӗр чӑваш ташшисене. Мӗнле шутлатӑр эсир? Мӗнпе улшӑнаҫҫӗ акӑ Аслӑ ҫынсем тейӗпӗр. И тата халӗ ҫакӑн пек ҫамрӑк ҫынсем, ачасем ҫак коллектива, Суварята коллектива килекен ачасем. Вӗсен вӗсенче чӑвашлӑх туйӑмӗ пур-и? Вӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ вӗсем, ҫав ҫамрӑксем Суварята коллективра вӗренекен ачасем. Чӑваш ташшине ҫавӑн пекех хытӑ юратаҫҫӗ вӗсем, аслисем юратнӑ пек. Унта ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пурте. Ашшӗ-амӑшӗсен ашшӗсем, амӑшӗсем пурте ялтан тухнӑ ҫынсем. Ачисем вӗсем пурте тенӗ пекех чӑвашла калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ, калаҫма пӗлеҫҫӗ. Ун пекки эпӗ ҫирӗппӗнех калама пултаратӑп. Тата вӗсем мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ? Халӑх эпӗ ӗнтӗ ӑна Мӗн ӗҫлеме пуҫланӑранпа хатӗр-ханӑ халӑх ташшине ташлакан ачасем вӗсем ӑс-тӑнпа кӑшта уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем шкулта та аван вӗренеҫҫӗ. Вот. Мӗншӗн тесен вӑл халӑх ташшисене вӗренме те кӑшта ӑс-тӑн кирлӗ. Эстрада или хурласа каламас, ташӑсем пек эпӗ пӗр линие тӑрса ташламастпӑр вӗт. Пирӗн ялан рисунок та улшӑнать, музыки те улшӑнать, костюмсем те улшӑнаҫ. Вӑл ҫавӑ ӗнтӗ мӗн ачаранах вӑл вӗсене кӑшта, наверное, пулӑшса ҫӗклесе пырать тесе шутлатӑп эпӗ. Акӑ калаҫ вӗт-ха тата чӗлхе вӑл аталанса пымалла тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн вӑхӑт пӗр вырӑнта тӑмасть тейӗпӗр. Чӑваш чӗлхинче нумай ҫӗнӗ сӑмахсем, ытти чӗлхесенчен илнӗ сӑмахсем. Ташӑ вӗт-ха вӑл ташӑ чӗлхи тесе калама пулать. Ташӑ чӗлхи ҫавӑн пекех аталанать-и ахаль чӗлхе пек е мӗнле пулнӑ вӑл чӑваш ташши ӗлӗкхи пек, ҫавӑн пекех юлнӑ е аталанса пырать-и вӑл? Ну, пирки ӗнтӗ эп, например, хӑш-пӗр тӗпчевҫӗсем тесе калакан ҫынсем ҫавӑн пек вӗсем ак кун пек пулмалла тесе калама хӑтланаҫҫӗ. Эп шутлап, вӑл тӗрӗс мар япала. Маншӑн вӑл тӗрӗссипе каласан чӑваш ташши ман чӑваш ташши. Вӑл ман аттепе анне, асанне. Эп мӗн курнӑ куҫпа, курманнинчен эп. Урӑхла ним те тума пултараймастӑп. Эп мӗн курнине кайран институтра вӗренсе, профессиональный коллективсенче ташласа пуҫтарнӑ опытпа аванрах хӑпартма кӑна пултаратӑп. И тӑрӑшатӑп та. Мӗншӗн тесен ман программӑра тӗрӗссипе каласан 90% чӑваш ташшисем. Эп мӗншӗн укҫашӑн, укҫашӑн или тата ыттисемшӗн хӑваласа урӑх еннелле каймастӑп. Ман мӗнле те пулсан ҫак чӑваш ташшине тытса пырас. Ҫавӑнпа ман ячӗ те Сувар ятлӑ. Паллах, ӑнлантӑмӑр ҫакӑн пирки. Тата Анатолий Николаевич каласа пама пултаратӑр эсир. Сирӗн Сувар коллективӑн, сирӗн хӑвӑрӑн малалла мӗнле плансем, мӗнле тӗллевсем лартнӑ эсир хӑвӑр валли ҫав тӗллевсене, ҫак тӗллевсем пирки каласа пама пултаратӑр эсир? Ну, тӗллевсӗр мар ӗнтӗ, тӗллевсем пур-ха вӗсем. Ҫӗнӗ ташӑсем те лартмалла. Ҫӗнӗ ташӑ лартасси ведь вӑл ман пуҫра пулсан та мӗн-тӗр ҫуралать. Чи малтанхи пӑтӑрмах вӑл музыки ҫукки. Ӗлӗк пулнӑ музыкантсем ку тӗнчерен уйрӑлса карӗҫ. Хальхисем пурте тенӗ пекех ҫӑмӑл эстрада ҫине куҫса карӗҫ. Вӗсем йывӑр музыка ҫырасшӑн мар. Вот. Тата самый пысӑк ҫитменлӗх вот пирӗн Чӑваш Республикинче халӑх инструменчӗсен оркестрӗ ҫукки, студи ҫукки. Музыкине те, музыки те ҫук, пур музыкӑна та эпир ниҫта та ҫыраймастпӑр. Унтан кӑштӑ туртса, кунтан туртса, касса ҫыпӑҫтарса тунипех ӑнӑҫлӑ япала тума ҫук, тӗрӗссипе каласан. Вот. Ҫавӑн пирки пӗр чылай конкурссенче те чылай пӑтӑрмах тӳсетпӗр. Вот. Ун пирки показӑрех шутласа каймаҫҫӗ, но шутламалла. Мӗнле вӑл тата тӗрӗссипе каласан, пирӗн Чӑваш Республикинче виҫӗ капелла. Хотя вӑл пирӗн чӑваш, чӑваш мӗнӗ мар вӑл. А вот халӑх инструменчӗн инструменӗ оркестра ҫук. Вот мӗн ҫинчен шутламалла. Ман шутпа, Анатолий Николаевич, сирӗн пек пултаруллӑ ҫын тӑрӑшнипе малалла веҫ аван пулать ман шутпа. Мӗнле шутлатӑр эсир? Ну ӗнтӗ мӗн пур таран, мӗн пур таран, если 40 ҫулччен тытӑнса тӑтӑмӑр пулсан, тытӑнса тӑма кӑмӑл пур-ха. Малалла та аталанатпӑр ҫапла-и? Ну, ӗнтӗ анса лармастпӑр-ха, тӳрех калап. Анатолий Николаевич, тавах сире. Пире куракансене тепӗр хут аса илтерер-ха. Паян трактор тӑвакансен культура керменӗнче 18 сехетре те 30 минутра пуҫланать вӑйлӑ, чаплӑ концерт. Ҫӗнӗ пултарулӑх сезонӗ Сувар халӑх ташӑсен ансамблӗн ҫӗнӗ сезонӗ ҫапла-и? Ҫапла хапӑл туса кӗтсе илетпӗр сире. Концертра 20 ытла ташӑ пулать. Ҫавӑнпа хатӗр пулӑр. Ниҫта та васкамалла мар сирӗн концертран маларах тухса кайма юрамасть. Веҫ мӗн пур ташшисене пӑхмалла ҫапла. Пӑхмалла. Ну, каякан пулманччӗ-ха тӑрса. Ан пулччӑр, ан пулччӑр. Антон Николаевич, тавах сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн. Ӑнӑҫусем эпир сире малалла сунатпӑр ҫакӑн пек те малалла аталанса пырӑр. Сувар халӑх ташӑ ансамблӗ малалла та ҫакӑн пек чаплӑ ансамбль пулса тӑтӑр. Ҫапла пултӑр. Как куракансем аса илтеретӗп пирӗн патра паян хӑнара Сувар халӑх ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи Антон Николаевич Музыкантов пулчӗ. Пирӗн кӑварӑм вӗҫленсе пырать, эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, тепре тӗл пуличчен.